Pōiri mā fāriʻi mai teie nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō, mahana piti pae nō te mahana nō te ʻāvaʻe nō Māti, roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou, ʻa terā mai tā tātou mau upoʻo parau. Uiui te manaʻo o te mau pupu poritita i niʻa i te ture māʻitiraʻa, te ʻohipa teie i ravehia ra e nā ʻiriti ture e toru, Moerani Frébault, Nicole Sanquer, e ʻo Mereana Ret-Arbelo, i teie mahana te manaʻo o te mau pupu autonomie ʻo tei faʻaroʻohia. I Raʻiātea e faʻatupuhia nō te taime mātāmua roa hōʻē tataʻuraʻa niuhia i niʻa i te parau nō te haʻamaitaʻiraʻa i te ea, e nō te arataʻiraʻa, e ārai-atoʻa-raʻa i te maʻi pōria. ʻUa ʻiritihia te mau tāpaʻoraʻa iʻoa i teie poʻipoʻi nei, nō te ʻāpiti teie tumu parau, fāriʻi mai tātou ia Vairea Charles, ʻoia tei faʻaruru i te maʻi pōria e ʻo tei faʻaoti e ʻaro i teie maʻi, ʻoia tā tātou manihini i roto i teie veʻa. ʻA mahana maha i muri nei, 8 nō Māti, taiʻo mahana teie i tārenahia, nō te haʻafaufaʻa i te parau nō te turaraʻa o te mau vahine ʻati aʻe te ao nei, i teie pō e tāpeʻa mai tātou i te parau o Hepoa Nui, e amo ra i te tōroʻa tatau. Terā hoʻi māhou tātou ʻua ʻiriti atu ai tā tātou veʻa, fāriʻi mai i te manaʻo tātarahapa nō te taere o tā tātou veʻa i teie ahiahi nei. E nā teie haʻavāraʻa o tei tupu i te tiripuna faʻautuʻaraʻa i teie poʻipoʻi ʻiriti tā tātou veʻa i teie pō, piti taʻata o tei tītauhia i mua i te mau haʻavā, nō tō rāua ia māferaraʻa i te tahi taʻata huma, mā te faʻaʻohipa i te tipi e te ope, nō te faʻariʻariʻa i teie taʻata, ʻua faʻaoti i te haʻavā 3 e 5 matahiti fare tāpeʻaraʻa nā teie nā taʻata ʻohipa ʻino, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Sam Teinaʻore. ʻUa piʻo rāua nō te haʻamā o te ʻohipa tā rāua i rave i niʻa i teie taʻata huma, matahiti 28 rā te tupuraʻa i teie mau ʻohipa ʻiʻino, ʻaita rā i tuʻuhia teie ʻohipa i mua i te ture te tumu, ʻua riʻariʻa teie taʻata huma mero i te mau ʻohipa tā teie nā taʻata e nehenehe e rave i niʻa iāna e tōna ʻutuāfare, inaha hoʻi, nau taʻata teie i tāpihoʻo i te rāʻau taʻero ice i terā ra tau. E nā te mau mūtoʻi farāni i ʻite i te hōʻē hōhoʻa i tāvirihia hōʻē o rāua, e hōhoʻa e faʻaʻite nei i te māferaraʻa i te hōʻē taʻata huma mero, mā te faʻaʻohipa i te hōʻē tāpeʻaraʻa ope, ʻua faʻautuʻahia nā taʻata e 2 pae e 3 matahiti fare ʻauri. Te tahi faʻaararaʻa hoʻi e tō tātou nūnaʻa ē, ʻeiaha paha ʻimi faʻahou te tahi mau rāveʻa, mau rāveʻa tāhoʻo i teie ʻutuāfare, teie hoʻi taʻata, ʻua ʻite tātou ē ʻua pēpē ʻōna i roto i te hōʻē ūraʻa pereʻoʻo, e ʻua riro ʻōna e huma mero, e te vāhi tāʻu e faufauhia vau e ʻiteraʻahia te mau ʻohipa ʻino i ravehia i niʻa i terā taʻata. Nā teie hoʻi mau taureʻareʻa, e tā tātou hoʻi mau tamariʻi, te ani ra paʻi vau, tei hea terā parau tātou te nūnaʻa, e nūnaʻa fāriʻi, nūnaʻa faʻatura, e te peʻapeʻa ra vau e terā mau taureʻareʻa, ʻaita rātou i ʻite ē, e aha te parau nō te maitaʻi, e aha te parau nō te ʻino. Hou ʻua ʻāfaʻihia nā taʻata e piti i te fare ʻauri, ʻua ani hōʻē o rāua ʻia fāriʻi te ʻutuāfare a te taʻata huma mero i tōna manaʻo tātarahapa. ʻUa haʻapāpū ʻoia i te mau haʻavā, e ʻua taui ʻōna e tē haʻa noa nei ʻoia nō te tauiraʻa i tōna huru. ʻIa maitaʻi ā. Vaiiho roa tātou i te tumu parau, haere tātou i te taime i Taiʻarapu, hitiʻa o te rā hora 9 i teie poʻipoʻi, i te vāhi faʻaruʻeraʻa peu Paihoro, ʻua ura te pōreni tāpoʻihia i niʻa i te mau peu, ʻua tāpapa atu te mau faʻehau tūpohe auahi nō Taiʻarapu, hitiʻa o te rā, turuhia e tō te vai uta nō te tāmata iho ā ia e tūpohe i teie auahi, ʻua tiʻa atoʻa atu te mau rave ʻohipa nō te pū fenua mā, i teie taime ʻaita e pāpū, e mea nāhea te tupuraʻa mai teie nei auahi. I te pae nō te oraraʻa poritita i teie, oraraʻa poritita i teie nei, ʻua haʻamata nā ʻiriti ture e toru nō te fenua nei, ʻo Mereana Frébault, Nicole Sanquer e tae noa atu ia Mereana, ia Moerani Frébault, ʻo Nicole Sanquer e ʻo Mereana Ret-Arbelo i tō rātou tere uiui i te mau pupu poritita i niʻa i te parau nō te ture māʻitiraʻa, tuhaʻa ʻohipa teie i tuʻuhia e rātou i roto i te parau fafau, tē pāpū i teie mahana mea ʻē roa te mau manaʻo tei faʻaroʻohia, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Mata Ihorahi. Te pārahiraʻa tāhinu i te ʻāpoʻoraʻa rahi e i te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Hōʻē tuhaʻa i niʻa i te piti nō te ʻoire, hōʻē tuhaʻa i niʻa i te toru nō te ʻāpoʻoraʻa rahi. ʻIa hoʻi te pupu i roto i te piti o te hātuaraʻa. 10 matahiti teie ture i te faʻaʻohiparaʻahia i te reo nui hau, e hiʻo ā, inaha, e moʻehia te mau pupu naʻinaʻi. On a un vrai sujet sur le dérèglement climatique. Aucun parti écologiste n'est représenté à l'Assemblée. E hiʻoraʻa pāpū nā tātou, tē vai atoʻa ra te mau pupu e rohi nei nō te ʻāruta i Mareva, te ahuraʻa o te reva. ʻEita rātou e tae i te ʻāpoʻoraʻa rahi. Maoti teie faito 12 tōmā 5 i niʻa i te 100, e i muri mai te parahiraʻa tāhinu, tē vai atoʻa ra te tahi atu mau pupu autonomie, te tiʻamā. ʻUa paʻu roa rātou i te mau pupu rarahi, e tano i te hiʻoa. Muri mai ʻia ʻAhere ia Pōrīnetia, te tāpura huiraʻatira pāpū maitaʻi tō rātou manaʻo, faʻaineine e faʻaʻohipa ra i te matahiti 2028. ʻAita ʻo Oscar Temaru e haere mai i roto i te mau tuatāpaparaʻa, ʻaita e maere ra i te reira. Nō te mea tei niʻa ʻōna i te faʻatereraʻa o te fenua. E mai te peu e haʻaparuparu tātou, te pae rahi nā roto i te tauiuiraʻa, te rahiraʻa o te mau parahiraʻa tāhinu, eʻita hoʻi ia te tāvini huiraʻatira e au i te reira, tei roto ʻōna i te pae rahi, nāna e faʻatere ra. Te pae iti terā e ani ra, i parau ai au ē, haʻataime riʻi. Mai inanahi nei te manaʻo o te mau tiʻa poritita i te faʻaroʻoraʻahia nō te peretiteni o teie tōmite tītorotoro Nicole Sanquer. ʻUa ani mātou te manaʻo o te peretiteni Moetai Brotherson, e pātoʻi ʻōna terā faʻaʻoreraʻa o te parahiraʻa tāhinu. E mai terā atoʻa i roto i te tāpura huiraʻatira, mea ʻē te pāhonoraʻa a te pupu tāpura huiraʻatira, mea ʻē te pāhonoraʻa a te mau tāvana, teie communauté des communes, ʻāmuitahi ra o te tāvana tāpura, te pāhonoraʻa. ʻA tahi nei nā ʻiriti ture e toru ʻua rave ʻāmui ai te ʻohipa nō teie tītorotororaʻa. Tītorotororaʻa e hope i teie mahana maha nei, te pūʻohuraʻa i te ʻāvaʻe ʻēperēra. Terā hou tātou ʻa fāriʻi mai ai tā tātou manihini, pauroa tātou nā mua i Raʻiātea, nō te taime mātāmua roa e faʻatupuhia te hōʻē tataʻuraʻa, niuhia i niʻa i te parau nō te haʻamaitaʻiraʻa i te ea, e nō te ārai i te maʻi pōria, tino maitaʻi te iʻoa ia nō teie faʻanahoraʻa, ʻua tupu te faitoraʻa i te mau taʻata ʻo tei tāpaʻo ia rātou i roto i teie faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi nei, ʻo Taroni Mufa tē haere roa atu e fārerei, ʻa hiʻo mai. ʻAita te mau parau i mau atu ra, ʻua haʻamata aʻena te mau hoani i te haere mai e tāpaʻopaʻo i tō rātou iʻoa, te vahine, te tāne, te taʻata paʻari, pauroa i faʻaoti ē, e tāmata i teie faʻanahoraʻa nō te hōʻē tino maitaʻi. Roto te tataʻuraʻa, te fā tāʻu e tītau ra, ʻoia hoʻi ia te faʻatoparaʻa ia te kiro, e te ārairaʻa ia te parau o te mau maʻi rau tā tātou e fārerei nei i teie mahana. Toru ʻāvaʻe i hōroʻahia e te feiā tataʻu nō te haere i te hopeʻa o tā rātou fā, taʻata raʻi hoʻi tāna faʻanahoraʻa, tāna arataʻiraʻa, e tāhōʻē atoʻa mai te tahi mau tiʻa nō te ʻāvaiʻa, e nō te faʻaitoito i te feiā tataʻu, nō te ārai atoʻa ra, ʻeiaha te tahi fifi manaʻo ʻore e tupu mai. ʻOia mau, tē vai ra te mau taote nō te dispensaire nō Uturoa, e tē vai ra atoʻa te tahi mau taʻata ʻaravihi nō roto te mea te tauromi, roto te tūʻaro, nō te pae māʻa. Hau atu i te tataʻuraʻa, ʻua riro atoʻa teie faʻanahoraʻa ei rāveʻa nō te ārai i te huiraʻatira i niʻa i te parau o te maʻi pōria. I au te mau nūmera o te matahiti 2019 ra, 75 i niʻa i te 100 o te nūnaʻa, e ʻua hau roa tō rātou kiro, 48 i niʻa i te 100 ʻo tei roʻohia i te maʻi pōria, ʻua tuʻurima anaʻe tei roto ia te manaʻo ē, e taui. ʻOia e fifi rahi. Mea rahi roa mau feiā pōria i ō tātou, nō te aha, nō te māʻa atoʻa, te taʻata haʻapaʻo te māʻa. E nehenehe tō te mea aroha nā e te muri tēnā mau parau mea, he parau nā, he honu. ʻO vai te manuia mai i roto i teie hiʻoraʻa o te tino maitaʻi, te pāhonoraʻa i te ʻāvaʻe tiunu. Terā te fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini ʻoia hoʻi ia Vairea. Vairea, ʻia ora na i te fārereiraʻa. ʻIa ora na. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i tā tātou veʻa. Vairea, e faʻahaʻamanaʻo vau, ʻo ʻoe, ʻua maraʻa tāʻue tō ʻoe kiro i roto noa i terā ārea e toru matahiti, tāʻu uiraʻa ia ʻoe Vairea, e aha te ʻohipa i tupu i roto paʻi i terā e toru matahiti, ʻa maraʻa tāʻue ai tō ʻoe kiro? E te hepohepo, te ʻohipa, mea rahi roa te ʻohipa, e roto te ʻutuāfare atoʻa, e nehenehe mea ʻōhie, e nehenehe mea ʻōhie, e fifi rahi roa terā, ʻia roʻo nei hoʻi terā fifi, e nehenehe mea, comme je dis, e nehenehe mea ʻōhie, e tuʻu ʻoe te ʻōtiʻa, e faʻaʻati iā ʻoe, faʻaʻati iā ʻoe nō terā ʻohipa e mea ʻiroʻiro ʻoe, haʻaviʻiviʻi ʻoe i te tino. E ʻere tō te mea au te hiʻoraʻa, mea rahi te hau paʻi te taʻata e hiʻo mata ʻē iā ʻoe. Tēnā, tēnā. Mea, E te haʻamā, haere mai te haʻamā, maʻi anaʻe ʻoe, e nehenehe ʻōhie, māuiui te pūʻoiraʻa ʻēvī, e te nehenehe ʻōhie haere roa, haere te mahana atoʻa, e te nehenehe ʻōhie, haere tō te maʻi haere noa, e rauhurahu noa ʻoe, e nehenehe ʻōhie. Vai ra matahiti 2010 ra, tei roto ʻoe i te ʻānaʻiraʻa o te mau taʻata pōria maitaʻi, e ʻua tāpūhia ʻoe, te auraʻa, ʻua fifi tō ʻoe ea, nā vai tūraʻi iā ʻoe e haere roa paʻi e tāpū iā ʻoe? Nā ʻoe iho i faʻaoti, i rave i te faʻaotiraʻa? ʻAita, nā taote nā mua. E tūʻite, e ʻere nei e tūʻite, e tū fāriʻi terā maʻi, e tū fāriʻi, e fifi tōʻu. Mea tae hōʻē taime, mea haere mātou hōʻē tataʻuraʻa, e tū nehenehe haere. Nō terā pōria, nō terā maʻi, terā taʻo, nō terā maʻi, tū nehenehe haere, haere mea haʻamā mai terā, e nā taote parau iāʻu. Ara, ara, teie nei, mea nehenehe ʻoe, c'est pas trop tard. Teie nei, ʻaita, ʻaita. Nā terā ʻohipa parau ē, il faut réagir, e il faut ʻaraʻara te mata. E te ʻohipa tā ʻoe i rave i Vairea, ʻua rave ʻoe i teie faʻaotiraʻa e ʻatuʻatu iā ʻoe, nā reira tāua i te parau, e aha te mau ʻohipa o tā ʻoe i rave, ʻua haʻapae ʻoe i te māʻa, ʻua faʻatano ʻoe i te ʻamuraʻa i te māʻa, e aha te mau ʻohipa tā ʻoe i rave? Terā ʻohipa haʻapae te māʻa, mea fifi. E nehenehe mea ʻōhie, e nehenehe mea. ʻUa mātau ʻoe i te ʻamu, ā? E, mea pauroa te māʻa nā mua mai, mea haere, e poubelle vau. Ara, pauroa te māʻa, haere mai, nā, e haere, ʻamu, ʻamu, ʻamu. E nā taote parau iāʻu. Toro rahi mai teie maʻi. E tārani te māʻa. Tārani te māʻa. Nā taote parau iāʻu, haere i ʻō, mea mai terā, mea mai terā, e taʻata nō tauturu, e tāʻatiraʻa. Mea rahi tāʻatiraʻa nō te nā mau parau ʻohipa. Te tītauhia, Vairea, te tahi mau taʻata nō te tauturu, e reira ʻoe haere ai i mua. E. Te taote nā mua aʻe, te tāʻatiraʻa. Mea rahi, mea rahi. Te reira vau, e te reira vau haereraʻa mua, e. I teie mahana, Vairea, mea nāhea te huru tā ʻoe tāmāʻaraʻa, hōʻē taime i te mahana, e piti taime i te mahana, mea nāhea, e aha te mau māʻa tā ʻoe e ʻamu? Pauroa te māʻa, mea toru taime roto te mahana, e te mau taime, piti taime roto te mahana. E aha terā mau māʻa hinu faʻahou? ʻAita, te tahi taime. Riʻiriʻi, riʻiriʻi, mea nā haere nei ʻoe i terā ea, e haʻapiʻi faʻahou ʻoe iā ʻoe tāmāʻa. ʻAmu i te māʻa. ʻAmu i te māʻa, ʻamu i te māʻa, nāhea e ora roto i te māʻa hotu, mau māʻa, mau huru māʻa, mea maitaʻi, e mea ʻino nō tō ʻoe tino. E aha tō ʻoe huru teie mahana, Vairea? Mea maitaʻi roa. Mea maitaʻi roa, mea maitaʻi roa. Mai te peu e poroʻi tā ʻoe i te mau taʻata paʻi, tei roto paʻi terā faito i tō ʻoe, i te mātāmua ra, e aha tā ʻoe poroʻi ia rātou? Nā mua aʻe, il faut ʻoe, il faut ʻoe parau iā ʻoe, e fifi tō ʻoe. Mea rahi, e te ʻoe paʻi, ʻaita, e te fifi, mai terā hoʻi. ʻAita, il faut ʻoe tuʻu tō upoʻo, ʻaita, mea fifi roa terā maʻi. Il faut ara, il faut ʻaraʻara te mata, haere i mua, il faut haere. E ʻimi te rāveʻa. ʻImi te rāveʻa nō haere rāpae terā fifi. Tē vai ra te mau rāveʻa. Tē vai ra te mau rāveʻa. Tē vai ra te mau taote, mau taʻata nō te haere, mau taʻata. E. Nehenehe i t'accompagne, voilà. ʻĀpeʻe iā ʻoe. ʻĀpeʻe iā ʻoe nō pauroa te ʻohipa hinaʻaro, mau parau, les questions que tu veux, pauroa te nā mau parau ʻohipa nā rātou e arataʻi iā ʻoe. Māuruuru maitaʻi e Vairea, tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa i teie pō, ʻaita atu tā mātou e poroʻi iā ʻoe, faʻaitoitoraʻa ia. Māuruuru, māuruuru. I teie taime i faʻahiti mai tātou i te parau nō te mau vahine mai tei faʻahitihia i te mau ahiahi atoʻa, e hepetoma teie haʻafaufaʻahia ai te parau o te turaraʻa o te mau vahine, te vahine e amo ra i te mau tōroʻa rau atoʻa i roto i te oraraʻa o tō tiare, inaha i te vaʻu nō Māti e faʻahanahanahia tō rātou parau ʻohūtiʻa e te ao nei. Nō teie pō e tāpeʻa mai tātou te parau o Hepuanui, e amo ra i te tōroʻa vahine tatau, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Naya Bennett. ʻIa faʻaau i te mau fenua i te ara, mea varavara roa te vahine e tatau nei i roto i te hōʻē piha tatau i te fenua. ʻUa haʻapaʻari ʻo Heipuanui i tōna ʻite, nā muri i te feiā tatau ʻaravihi i te fenua mai iā Pātū ānei. E i teie mahana, tē haʻa nei ʻoia i roto i tāna iho piha tatau. Pāpū, mea rahi roa te vahine tatau i te ara. Pēnei aʻe nō terā mea ʻua faʻarirohia teie tōroʻa ei tōroʻa mātauhia nō rātou, ʻāreʻa i ʻō nei, i tōʻu manaʻo e toru anaʻe vahine tei tatau nei i roto i te hōʻē piha tatau, tē vai ra hoʻi vetahi nā rāpae e ʻere i roto i te hōʻē piha mai teie te huru, tē vai atoʻa ra vetahi vahine tatau i te fenua Farāni, ʻua reva atu i ʻō, i ʻō nei rā, mea iti roa ia mātou. E ʻere hoʻi te tatau te haʻapiʻiraʻa mātāmua o tā Heipua Nui i ʻāpeʻe, muri mai rā tōna tāmataraʻa, ʻua faʻaoti e faʻariro roa te reira ei tōroʻa nāna. Nō tōʻu here i te ānuihi i haʻamata ai au, ʻua ʻāpeʻe nā mua roa vau i te haʻapiʻiraʻa i te pū tōroʻa rimaʻī nō Mamaʻo, i reira vau te tāmataraʻa i te tatau, e mai reira ʻaita vau i faʻaruʻe faʻahou. E inaha, ʻaita i rahi te vahine, nā te reira ïa i tūraʻi iāʻu, e ʻua taʻa iho ā iāʻu, e roaʻa iho ā te hoani, e nō te rahiraʻa, e mau vahine ʻoia. Principalement des femmes. Mai reira ʻua haʻananea roa ʻoia i tōna ʻite e tōna ʻaravihi, i niʻa ānei i te mau hōhoʻa tāna e tatau, i niʻa atoʻa rā i tāna huru raveraʻa. Ça, c'est vrai, par contre. Mea pāpū maitaʻi, mea marū aʻe vau ʻia pātia anaʻe, 10 ʻia pātia anaʻe vau i te mau tāne, mea rave marū, e ʻere paʻi tāmoro haʻapūai, ʻaore rā mea taumi haʻapūai, ʻaita, mea marū e mea haʻapaʻo maitaʻi te huru o te taʻata. La sensibilité de la personne, hein. Ei vahine tatau, ʻua faʻahiti atoʻa ʻōna te mau hora ʻohiparaʻa taʻa ʻē ʻia faʻariro anaʻe te tatau ei tōroʻa. Inaha, ʻua haʻamata anaʻe i te pātia, e ʻia tītau anaʻehia e faʻahope te tatau, ʻaita e taiʻoraʻa i te hora. Nōna te tahi tumu atoʻa teie e iti mai te mau vahine tatau i te fenua, inaha mea fifi atoʻa nō te oraraʻa ʻutuāfare. ʻA mai tātou i teie nei te pae nō te oraraʻa faʻaroʻo ananahi, te faʻaroʻo Porotetani Māʻohi e faʻahanahana ai i te ʻōroʻa pae nō Māti, nō te 228 o te matahiti, ʻōroʻa teie nō te faʻahaʻamanaʻo i te parau nō te taeraʻa mai te ʻevaneria i ō tātou nei, i te matahiti 1797 ra, nō te matahiti e hā tā te mau tuhaʻa i faʻaineine mai, nō te tuatāpapa i te tumu parau e fāriʻi mai tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi, ia Marama Tauiraʻi, taote teie nō te tuatua. Marama, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa. ʻIa ora na e Juliano, e ʻoutou e mātaʻitaʻi mai ra te faʻanahoraʻa i teie nei ahiahi. ʻOrometua, teie te 228 o te matahiti, ʻa faʻahaʻamanaʻohia ai teie ʻōroʻa pae nō Māti, e aha te huru te faʻaroʻo paʻi o te mau taʻata māʻohi i teie mahana? E aha tō rātou huru i teie mahana? E hiʻo na hia, ʻaita i taui nō te mea teie ʻōroʻa nō te taeraʻa mai te mau veʻa tono nō te fenua Peretāne mai. Mai tā ʻoe parau, 228 matahiti i teie nei. ʻUa riro roa paʻi ei ʻōroʻa tei paʻorohia i roto i te oraraʻa o te nūnaʻa. I te mea ʻo Juliano, e ʻere teie ʻōroʻa nō te Porotetani noa. Nō te nūnaʻa māʻohi rā, nō te taʻatoʻa, te parau, e hiʻo na hia, i roto i terā rahiraʻa matahiti, ʻaita paʻi te faʻaroʻo i pohe. Pohe. Te ora noa ra. Nō teie matahiti, ʻorometua, e aha te tumu parau o tei māʻitihia mai? ʻUa māʻiti mai te faʻatereraʻa a te ʻĒtārētia nā roto i te tāʻatiraʻa Māuruuru e tātou, nāna e rauti ra i te parau o te matahiti, i niʻa i te tumu parau, te parau tiʻa, te parau mau, nā te parau tiʻa, te parau mau, e faʻatiʻa i te nūnaʻa māʻohi. ʻA teie nei, te tumu parau, ʻua ʻōperehia i roto i te mau tuhaʻa, e rave noa e hiʻoraʻa i ʻō nei i roto i te tuhaʻa piti nei, e toru vāhi rururaʻa, i Punaʻauia, ʻāmui tō Faʻaʻā, Punaʻauia, ʻo Paea i Punaʻauia, tō Papara, Mataia, Papeari, Papeari, e tō Toʻahotu, vai ra ʻo Toʻa, e te hopoʻo, i ʻō ia i Toʻahotu. Teie nei, ʻua ʻōperehia te mau uiraʻa. Teie nei, ʻua faʻaineine mai te mau pāroita atoʻa o te ʻĒtārētia, i niʻa i te tumu parau. Tumu parau. Ananahi ia. Tē vai ra te mau haʻuti, te hīmene e rautihia mai. Te reira, te reira. ʻUa tūtonuhia paʻi i niʻa i te parau te feiā ʻāpī, e te piti, manaʻo te reira te feiā ʻāpī, te faʻaorahia mai te mau parau fifi, tei tupu i niʻa i te nūnaʻa māʻohi, mai te parau nō te paura ʻātōmī, te haruraʻahia tō tātou fenua, te hau farāni, e te parau nō te turaraʻa o te taʻata. Te reira te mau tumu parau, tei ʻōperehia i roto i te mau pāroita, e Juliano i roto i te tuhaʻa toru, e ruru ia i ʻāfare atu, i niʻa i te parau, ʻo vau te ʻūputa o te ora. E ʻua faʻaōhia mai te parau nō te tahua ʻāvaʻe, e te parau nō te ʻaito rahi ʻōpūhara, nō te mea ʻoia tei ʻore e fāriʻi i te parau nō te ʻevaneria tei teitei mai nei ʻo tātou nei. Te ora ʻorometua, tē tiʻaturi ra ʻoutou i niʻa atoʻa i te feiā ʻāpī, e tae rahi mai rātou i roto i teie faʻanahoraʻa. Te reira, nō te mea, ʻo rātou te arataʻi i te ʻĒtārētia, nō te mea, i te mea ʻoe tō tātou, mea, tō te māʻohi, ʻua rahi te feiā matahiapo, te haere atu ra te paʻari ra, e te tiʻaturiraʻa a te ʻĒtārētia, nō reira tei niʻa ia te feiā ʻāpī. Te ora, te parau i hopeʻa nō ananahi. ʻAita, tē tiʻaturi au e pāhono rahi mai te feiā ʻāpī hoʻi ra, ʻeiaha e te feiā ʻāpī na, te nūnaʻa faʻaroʻo, nō te ora paʻi i roto i terā tumu parau faufaʻa roa, nō tā te faʻatereraʻa, rautihia e te tōmite Māuruuru e tātou, e ananahi ia tātou i ʻite ai te faʻaʻiteraʻa a te mau pāroita. Māuruuru maitaʻi e ʻorometua, faʻahaʻamanaʻo au, e taote ʻoe nō te tuatua, māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou veʻa. Māuruuru maitaʻi. Terā hoʻi māna teie atoʻa parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō mahana piti nei, roto noa maʻa te miti. Te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai ʻAtena Milka, mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou i terā hora, e maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.